Sudarang Tripura ni mangkwthwi manma thai o haini hai police tei forensic team thangwi naikolwi phikha. Koktwma Monu Bazar thana bisingni Sudarung Tripura mungwi khoroksa nokni hamjwk kokti salo dibor mai chamani ulo bolongo bol nana thangwi kwthang kiphilya tei kokti salni hor damchar tammani joraono boni mangkwthwi manmani bolongo kwlaijak khe. Abono naikolna thangwi forensic team tei Monu Bazar thanani police ni wngwi kwthalaiwi naituk thani o cherwi naithani o manphikha haini hai kwtal boni bupra. Koktwmani bisingtwi teibo sai manjakha, koksil samung kasawi phaikha bwsaini bwkra kwlainai eba Sudarungni bwkra kwlainai baino tongmung hamya de tonglai. Mohaino swngmung kalaiwi phaimani, tamni hinba Sunil Tripura Sudarungni bwsaini bwkra kwlaimani tei ayang Sudarungni bwkra kwlaimani Sunil Tripura. Bono butharo hwnwi manjakmani ulo gosekha romjakha Silasori ni police bai kwrak salo. Tei bwsai manjakha borokni bisingo hamya halok tongo hwnwi. Aswk simi ya Sudarung sakderiya bo wngjak tei bohokni bwsa saboni swngmung kawi tongo, naikolwi naicherwi tongjago police tei forensic team ni wngwi. Koktwmani bisingtwi tei bwsathai kwlaikha Sudarungni mangkwthwi manmani thaio thangwi naiwi mani bisingtwino Sunil Tripurani yaklabrokbo manjago. Chwng je miya gothona wng thangmani, bola ang to nok kwrwi, nok kwrwini bagwi ang mobile bai jogajog mango. Halai chwng ani kotoi phone khlai sakho ha, halai dada, mane ani bubai, mane kotok tansojak, yak tansojak hinwi khnao, ba thainani phaidi, halai phaidi, arai hinwi sao. Halai ang halai mane tension nei, amar to mane bun, amiyo tension lagi na, hoile angbo mane tension oi mane adha ghonta pore halai call khlai sago, bo mane nijor nijor phasi oi thaio pho hinwi. Halai bono phone khlainai si borokni number halai bo number tongo ani kotoini doro bo tongo si number. Call khlai sanai ni borok. এরপর? এরপর তোমরা এই জায়গায় এসে কি দেখতে পেয়েছো? আমরা এই জায়গায় chwng oro phaiwi mungsa nukya. Kuno lash tash kwrwi. Lash thangjak Sabrum hospital ro. তো পুলিশ এসেছে, পুলিশ এখানে এসছে? পুলিশ এসে এখানে। কি বলেছে তোমাদের? তুমি ককবরকে বলতে পারো, কোনো সমস্যা নেই। পুলিশ এখানে এসে তোমাদের কি বলেছে? Police oro phai report khlai phaiyo, mane chwng je mane murder khlainai doro bo thainai jak, mane murder nibo proman kwrwi se doro mane onyo jaga doro buthai, onyo jaga doro soi tei phaimani. Kuno proman kwrwi. Hala police bo tabuk sai tongo 3-4 din ni bisingo mano report karanai hinwi. তোমরা এখন কি চাইছো? আমরা এখন চাই mane chwng je buthanai, bono waisa buthai khinai, chwngbo manphalai tongya. আপনারা কেন আজকে এই জায়গায় এসেছেন? হ্যাঁ, নাতিন মরছে লেগে আমরা আইতে লাগছে। নাতিনের নাম কি? ও, সুন্দরমালা না? সুন্দরমালা। সুন্দরমালা, সুন্দরমালা, ইয়া, সুন্দরং। সুন্দরং। সুন্দরীমালা। সুন্দরং। সুন্দরং ত্রিপুরা। সুন্দরং ত্রিপুরা। বয়স কত? বয়স 18 বছর। 18 বছর। 18 বছর। তো এই জায়গাটার নাম কি? এর নামটা আমরা জানি না, স্যার। আচ্ছা, কিভাবে মারা গেছে ও? কিভাবে মারা গেছে আমরা কেমনে জানবো, স্যার? আমরা তো মারা গেছে কইয়া হেতে স্বামী কইয়া দিছে, আমরা আইয়া করছে। ওর স্বামী বলেছে যে ও মারা গেছে, যার কারণে আপনারা এসেছেন। তো কিভাবে মারা গেছে, কোন জায়গায় পড়েছিল, এই বিষয়ে কি আপনারা কোনো কিছু শুনেছেন? তারা কিছু কইছে না তো, স্যার। আপনারা কি দেখেছেন এসে? আমরা তো কিছুই দেখছি না। আপনাদের নাতনির সাথে কি দেখা হয়েছে? না। মৃতদেহ আপনারা দেখতে পেয়েছেন? না, দেখছি না। এখন আপনারা কোন জায়গায় আছেন? আমরা বাড়ির নেই। না, ইয়ানে। ইয়ানে। জামাইর বাড়ির কাছে? হ্যাঁ। কেন এসেছেন এখানে? হেতে বউ মারা গেছে, আমার নাতি মারা গেছে, হেলেগে আমরা আইয়া পড়ছি। কোন জায়গায় মারা গেছে সেটা দেখতে এসেছেন? হ্যাঁ।